apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Joni, anterin rumah belanja nyok. Ah, kagak emak. Joni sibuk. Dih, tumben amat nih anak. Kagak mau diajak emak belanja. Ntar mah jajanin Jon. Ah, beneran nih, Mak? Ayo dah. Eh, alah. Dasar bocah semprul. Giliran ditawarin jajan aja. Gasik bener. Yes, akhirnya sampai juga. Mak, ayo langsung ke tempat jajanan ya. Iya, John. Cepetan ya jajannya, jangan lama-lama. Oke, sip, Mak. Jajan apa ya? Bingung aja. Kagak ada cilor apa ya? Oh iya, ini kan supermarket. Mana ada cilor? Hehehe. Belanjanya udah selesai nih. Duh, mendung banget. Harus cepet-cepet nih, biar pulangnya kagak kehujanan. Ya udah, ayo bayar dulu dah. Ada tambahan lagi, Bu? Enggak ada, Po. Itu aja, ayo udah irit-iritin belanjanya. Hehehe. Pulsanya nggak sekalian. Kagak, Po. Ayo kagak beli pulsa. Soalnya ayo numpang di tetangga, jadi kagak usah beli pulsa dah. Hehehe. Jadi berapa semuanya, Po? 75.000, Bu. Hah, udah selesai. Tapi kok kayak ada yang kurang ya? Tapi udah dibeli semua. Ya udahlah, ayo pulang aja. Ah, ayo beli jajanan yang banyak aja dah. Beli Kinder Joy, beli coklat, beli wafer, ciki, sama minuman yang banyak dah. Kan lumayan buat mukbang ntar malam. Hehehe. Mak, Joni udah nih, Mak, jajannya, Mak. Duh, mana sih si Mak? Mak, Mak. Duh, Mak kemana ya? Mak, aduh, Mak kemana sih? Mak, Mak. Oh, kayak ada yang nangis ya? Mak, Mak. Oh, itu dia. Kamu kenapa? Kok nangis? Si emak gak ada, Kak. Mama kamu yang rambutnya jabrik ya? Iya, Kak. Emak kamu udah pulang dari tadi. Gimana ya pulangnya ini ya? Mana jajanan belum pada dibayar ini. Bagaimana? Ya udah, kakak antar pulang aja ya. Deket kan rumahnya dari sini? Iya, Kak, deket. Permisi, Bu. Ini anaknya tadi ketinggalan di supermarket. Ya ampun, Joni. Maaf ya, tadi emak lupa. Aduh, makasih ya, Po. Udah anterin anak aja pulang. Iya, Bu, sama-sama. Oh iya, Bu. Ini tagihan yang harus Ibu bayar. Jajanan anak Ibu 85.000 sama ongkos taksi online-nya 30.000. Jadi totalnya 115.000. Ya ampun, Joni. Mending kagak usah pulang aja deh, ya Allah. Begini mah boncos saya. Aduh, ampun dah. Joni.